di mana-mana. Iya. Jadi bagaimana kita sebagai Standby udah ready ya, Andi. Betul sekali, Kak. Dari Makassar sudah. Karena masih banyak acara yang akan kita lalui bersama. Pare-Pare. Klasis Pare-Pare. Iya, betul sekali. Ini plastik untuk bumi yang lebih baik. Say no to plastic. Lili'na padang di Pare-Pare, tikurandanna tana Bugi. Ai hai! Manarang ia ungkombong satiangkaran, pande ia untampa sangkederan, angganna pantaranakna kombongan sallo, passaladanna isunganna to sangpetayanan. Salama' Klasis Pare-Pare. Dengan mengangkat tema lestarikan lingkungan, mulailah dengan membuang sampah pada tempatnya. Harus ya. Harus dong ya, Anti ya. Kita berikan semangat untuk PWGT Klasis Bone. Natanda siapa raka meoli to Bone? Klasis Bone, to untorroi lili'na padang di Bone. Ia padang nalando lalanni, taruk bulaanna, Puang la kipadada. Iya, wilayah 6 ini meliputi Sulawesi Tengah dan juga Sulawesi Barat. Namun yang sementara melintas di depan kita ini adalah kontingen dari Sulawesi Barat dengan mengangkat tema Sulawesi Barat Maju dan Mala'bi bersama PWGT. Kita ke Klasis Sulawesi Tengah Barat. Sulawesi Tengah Barat. Ya, luar biasa. Iya, kita kasih sambutan yang meriah untuk PWGT Sulawesi Tengah Barat dengan mengangkat tema Sultengbar ya. Sampah bukan warisan untuk anak cucu kita. Semangatnya mana, ibu-ibu? Selamat pagi. Selanjutnya bersama-sama kita menyaksikan kontingen PWGT dari Klasis Sulawesi Tengah. Lestarikan lingkungan hijau dan asri dengan prinsip sampah bukan lawan, tetapi sampah adalah kawan. Betul sekali. Koe to manarang ma'dero. Ai hai. Tiumba pantaranakna padang di Sulawesi Tengah. Tiga. BTS Gereja Toraja. Toraja. Tiumba pantaranakna tangngana tondok, passaladanna kale pangaleon. Inde padang dipilei langsa' daenan, ditonno bua matasak, denai umpabendan suke bulaan, inde alukna kaparannuan ilan te allo totemo. Koe kamu-kamu untorroi tangngana te tondok, lili'na te pangaleon, inde padang di Tana Toraja, digente' wilayah 3 Gereja Toraja. Iya, dan kali ini dari wilayah 3 diantar oleh barisan para pendeta Gereja Toraja. Ai, hai. Bapak Ibu Pendeta. Kurang semangat, Ibu Bapak. Suaranya mana? To didullu to tekken, to dituro ta'ba. To bendan paloloan ilan panglisuan rara'na kombongan sallo. To tunannang pembala'baran ilan talu'duk rara'na to sangpetayanan. Langngan tontong ussea tinggi, aluk masero pindan, umpatu masin, sangka' mabase bulaan. Anna Anna tontong sali papan te tondok, marante banua te pangalewa. Ya, di belakang barisan Bapak Ibu Pendeta ada Klasis PWGT, Klasis Makale. PWGT sebagai sahabat hidup dalam kesederhanaan, cinta damai, peduli kasih, lingkungannya indah dan lestari. Luar biasa, ibu-ibu PWGT Klasis Makale. Suaranya mana? Ya, kali ini Klasis Makale dipercaya menjadi tuan rumah untuk pada perayaan, ya, Pesparawi, Pesparawi Nasional yang kelima, PWGT. Dan tentu saja PWGT Wilayah 3 Makale ini terdiri dari 26 klasis dan 312 jemaat yang menyebar di 19 kecamatan, mulai dari Kecamatan Makale, Makale Utara, Makale Selatan, Mengkendek, Gandak Batu, Sillanan, Sangalla, Sangalla Selatan, Sangalla Utara, Rantetayo, Kurra, Masanda, Salu Puti, Malimbong Balepek, Rembon, Bittuang, Bonggakaradeng, Rano, Mappak, dan Simbuang. To untorroi palisunna lepongan bulan, to unnisungi tondok dipomaririnna tallo, ilan pandan dimatarik allo, Kota Makale, Klasis Makale pa'gantiananna. Ya, dan perlu kita ketahui bersama bahwa Klasis Makale juga 5 tahun yang lalu menjuarai lomba Pesparawi. Wow. Kali ini masih tetap apa ataukah berpindah ke klasis lain? Kita lihat aja ya. Iya. Dan tentunya katanya dengan perayaan ini, mari angkat pelayanan secara bersama-sama mewujudkan suatu persekutuan yang utuh, penuh kasih, menuju Toraja Maelo. Berikutnya dari Klasis Makale, kita ke Sillanan. Ada PWGT, Klasis Sillanan. Suaranya mana, ibu-ibu? Iya, Sillanan dengan khas penampilannya ya. Luar biasa. Dengan sarung yang dilipat di atas kepala, hari ini tampil luar biasa. Sekalian ya, supaya nggak kena hujan ya, Anti. Betul sekali. Betul sekali, ibu-ibu. Iya, tetap semangat, ibu-ibu. Mana suaranya? Meoli komi. Ya, kali ini mereka juga membawa hasil kebunnya. Ada daun bawang, tapi kurang apa itu? Banyak daun bawangnya biar bisa dibawa pulang ke rumah ya. Betul sekali. Kurang kol maksudnya, Kak Eri. Oh, kurang kol ya. Koe to umpellullung salebu. Ai hahai. Klasis Sillanan digente' to sikampa palungan bulan, to sisaladan sampin rara'. Sirenge pare tallu bulinna, ke'te' tallu etengna. Koe burana padang, lumpa-lumpana pa'panaungan. Dari Sillanan, kita ke Klasis Gandang Batu, masih tetangga ya. Klasis Gandang Batu, Kak Eri. Gandang Batu. Ini katanya sangat siap mengikuti Pesparawi Nasional kelima dan HUT PWGT ke-53. Spiritualitas dan keugaharian adalah berani berkata cukup pada godaan materi. Mantap. Wow. Klasis Gandang Batu. Klasis Gandang Batu. To untorroi lili'na padang di Gandang Batu. Ia padang digente' padang asi-asian, daenan bintoen-toenan. To sikampa suka'na arra', to sisaladan katonan padang. Ai hahai, salama' to Gandang Batu. Dari Gandang Batu kita ke Makale Tengah. Wah, ibu-ibu, mana suaranya? Selamat pagi. Klasis Makale Tengah. Ia padang nabendanni pitu kombongan sallo', digente' sandak pitunna. Ai hahai, nalili' komi padang dibasse kakanna, ilan te padang ditandung-tandunganni, ilan daenan dibidang-bidanganni, lili'na padang ditallu lembangna. Klasis Makale Tengah. Dari Klasis Makale Tengah, kita ke Klasis Ulusalu. Suaranya mana, ibu-ibu? Iya, Ulusalu ini banyak memproduksi telur ya. Ini ibu yang di depan membawa telur ya. Iya, kita sambut bersama-sama ini kontingen dari Ulusalu yang siap mensukseskan dan memeriahkan Pesparawi Nasional kelima. Klasis Ulusalu, digente' to sitaranak kalimbuang boba. To tiumba padang kabo'lumbunan allo, losson kabotoan kulla', padangna Tandi Rebu. Kai hae, koe mangka komi dipilei langsa' dituro taba, kumua inde allo la dipatu lako, ilan te kulla' tarande lulangngan, la bendan duka pamaruasanna kaum Bapa Gereja Toraja, Praya PKB Gereja Toraja, ilan lili'na padang di Ulusalu. Ai hae. Berikutnya yang akan melintas di depan kita, Kak Eri. Wow. Dari Jemaat. PWGT, Jemaat Sion Makale. Wow, luar biasa ya. Ini diantar sama PWGT Jadul ya. Oh, ya. Ini naik sepeda Ibu ya. Sepeda ontel ya. Hati-hati Ibu, jalanan licin hari ini. Mantap, Ibu-ibu. PWGT zaman dulu mungkin seperti ini nampaknya ya. Ya, tapi kurang PKB-nya. Inde bassi ma'dondo-dondo. Ai hae. Pantaranakna kombongan sallo, ilan te tangngana tondok. To umbendananni inde kaparannuan. Koe makamban ia, lolo rangka'na mana' marapuan ia ta'bi tarunona. Digente' te mai burana padang, lumpa-lumpana pa'panangan. Koe burana palangkana alak, lumpa-lumpana daenan tare tuka'. Ya, kita panaskan suasana dulu, Kak Erik, ya. Boleh, kita coba boleh. Lagi meoli. Meoli komi ke indo-indoku. Salam PWGT. Koe susi tanete lumombang, tento buntu ma'palu dio mai, tento buntu ma'palu mingka. Kena to manarang ungkombo sangtiangkaran, to pande untampa sangke'deran. Makamban ia tiladung tama palang rantakan daurena kaparannuan. Koe mana' marapuan ia tibantuk maya-maya tama lili'na pangngurrande-randean. Ceritanya PWGT Jadul kita yang di depan itu lagi latihan ya? Oh, lagi latihan. Lagi latihan. Choir ya. Mungkin bisa jadi. Oh ya. Tapi diparampo mali. Oke, boleh lanjut. Kendaraan nomor polisi DP 12 JB. Ditole pa lako kita to ussapiri oto. DP 12 JB, tabe' taringanan pa kaleta, taberui belanna ullapa' lalanna te mai kombongan sallo. Ditole pa dio sa'dena kantor DPRD Tana Toraja, belanna anggota DPRD Tana Toraja la unnola lalanna tama kantoro, la tibantuk duka maya-maya tama te lili'na kaparannuan. Dadi tabe' lako sapirinna oto DP 12 JB, tabe' taberui pi dana manglapa' tu otota, tabe' kurre sumanga'. Iya, itu dia PWGT Makale Jemaat Sion. PWGT Jaya, PWGT hebat, PWGT luar biasa. Meoli komi. Ai hai. Inang bayu sielle'na kaparannuan, inang dodo sapa tudinganna pangngurrande-randean, ke langnganki' meoli. Ai hai. Koe, saya de langngan botto ulunta tu kaparannuanta ke meoliki'. Ai hai. Nah, ini banyak sekali ya peserta dari PWGT Jemaat Sion ya untuk mensukseskan. Klasis Makale. Iya. Luar biasa. Ini merupakan campuran Klasis Makale, ada jemaat Tondon, ada jemaat Rumbe. Pokoknya semua yang ada di wilayah, di Klasis Makale. Ya, kali ini mungkin yang di belakang barisan dari Klasis Makale mungkin ini adalah prakarya dari ibu-ibu PWGT. Oh, luar biasa. Yang dipamerkan untuk kita. Dan dari PWGT Jemaat Sion, Klasis Makale, kita akan pindah ke kontingen berikutnya. Ini my favorite place di Toraja, ini tempat favorit saya. Ada air terjunnya soalnya. Dari Klasis Bittuang Sesseng. Ya, jadi buat ibu-ibu yang belum pernah merasakan sensasi air terjun Betul sekali. yang ada di Bittuang, ya, Saramuassi, boleh meluangkan waktunya untuk jalan-jalan ke sana. Luar biasa. Ai hai, tiumba pantaranakna padang di Sesseng. Lili'na padang di Bittuang Sesseng. Tiumba untampa sangke'deran, ungkombong sangtiangkaran. Belanna mangkamo sikuan sikutana dio lu ba'bana lemba, dio lu pentutu'na koli-koli rara'. Anna rampo umpemaluki inde karannuan, inde pangurrande-randean ilan te allo totemo. Kurre sumanga'na Klasis Bittuang Sesseng. Koe! Situru' ia Klasis Bittuang. Dari Bittuang kita ke Klasis Rano. Suaranya mana? Ya, KRI ini kampung halaman saya nih, KRI. Oh, ini kampung halamannya Anti ya. Tahun ini Anti, Klasis Rano mengangkat tema Hiduplah Mencukupkan Diri Dalam Segala Hal. Ini luar biasa sekali dengan penampilan putih-putih, kemudian, oh, ini baju Indo namanya ya, luar biasa sekali. Semangat ibu-ibu, selamat pagi semuanya. Selamat pagi. Apa kabar? Luar biasa. To massarong rara' to ma'papa bulan. To tiumba padang di Rano. Pantaranakna kalambunan allo, passaladanna kabotoan kulla'. Ai hai. Salama' to Rano. Ya, dari Rano kita ke Klasis Sangalla. Iya. Dengan mengangkat tema keugaharian ya. Betul sekali, dengan subtema Gereja PWGT ditantang mencintai hidup dalam kesederhanaan atau berkecukupan. Luar biasa dari Klasis Sangalla. Ini diantar oleh Bapak Ibu Pendetanya. Tentu saja ya. Klasis Sangalla, bendan paloloan, tu nannang pembala'baran, ilan padang dipobasse tangngana, tallu lembangna, lili'na padang di Sangalla, digente' to ma'duang salu, to ma'kalo' simisanan. Ai hai, salama' to Sangalla. Ya, dari Klasis Sangalla juga membawa anak-anak kita, ada sekolah minggu, ada PPGT-nya, ada PKB-nya, ada PWGT lansianya, luar biasa. Lengkap sekali. Lengkap sekali pagi hari ini ya. Oke, kita kasih semangat untuk Klasis Sangalla. Ya, di sini ada PPGT-nya bawa ini, Mamaku Pahlawanku. Wow. Ya. Mantap. Selingkuh, no. Saatnya wanita tampil di depan. Memang harus ya. Dari Sangalla, kita ke Klasis Rembon Sado'ko. Sado'ko. Iya, ini bersahabat dan berbagi itu indah. Luar biasa. Iya, bersahabat dan berbagi itu indah. Oke, luar biasa sekali ini penampilan kontingen dari Klasis Rembon Sadoko. Dari, ya. Klasis Rembon Sadoko juga menyampaikan ucapan selamat kepada kita semua. Selamat menyongsong, selamat hari Natal dan menyongsong tahun baru 1 Januari 2020. Kae to Rembon Sadoko umparampo passalama'na lako kita massola nasang tama palisurarana pangurrande-randean kumua salama' Natal lako kita sola nasang. Moi raka namane Advent pertama te dibendanni. Ai hahai, tang sakkalangan ia kaparannuan. Iya, dari Rembon Sadoko kita akan menyaksikan yang akan melintas di depan kita ini dari PWGT Klasis Bittuang. Hidup keugaharian dalam menciptakan kerukunan serta kedamaian bagi keluarga dan masyarakat. Say no to money politics. Wow. Pantaranakan kombongan sallo tiumba padang di Bittuang. Say no to money politics. Koe la langnganki siayoka, la endekki sibarru barana, la untongananni, la ma'kada tongan, say no to money politics. Koe la sileleki mekaio sola nasang. Dari Bittuang kita ke PWGT Klasis Makale Selatan. Suaranya mana, ibu-ibu? Sialla kenna rara, sisumpak kenna bulan. Pantaranakan te tangngana tondok. Koe Klasis Makale Selatan. Langngan unnangkaran kaparannuan, umpatunannang pangurrande-randean. Berikutnya, kontingen dari PWGT Klasis Mengkendek Utara, Cinta Budaya Damai. Koe! To untorroi dipoulu gayangna padang di Basse Adinna, to unnisungi to dipotondon karopokna padang di Mengkendek. Napopessorean lili'na padang di Basse kakanna tallu lembangna padang di Makale. Klasis Mengkendek Utara. Koe! Nalili' padang di Tengan, natikurandanni padang di Palipu, padang di Marinding, padang di Lemo. Koe! Nabendanni 12 kombongan sallo, da'dua cabang kebaktian. Ai hahai! Iya, Klasis Mengkendek Utara dengan mengangkat subtema Cinta Budaya Damai, diangkat dalam rangka merayakan hari ulang tahun PWGT ke-53 demi menyikapi berbagai persoalan urgen bangsa ini, dan ini merupakan tanggung jawab bersama katanya. Luar biasa sekali. Luar biasa. Selamat datang kami ucapkan kepada rombongan Dewan Pertimbangan Penasehat Presiden bersama rombongan yang juga boleh hadir meramaikan acara kita pada saat ini. Terima kasih. Dan berikutnya, kontingen dari PWGT Klasis Sangalla Barat. Iya, dengan tema kesederhanaan dalam melayani dengan mengutamakan kearifan lokal. Kabendananna kombongan sallo, katunannanganna to sangpetayanan. Langngan duka ia manang indo' unnala torroan manassana. Ussoyanni te mai soyan pa'kamayan, anna tontong bendan rara kasipulunganna kombongan sallo. Tiumba duka pantaranakna Klasis Sangalla Barat. Berikutnya, dari Sangalla Barat kita ke Klasis Malimbong. Malimbong. Ini dia Malimbong. Masih jauh, tapi sudah nampak luar biasa dari sini ya. Ini ibu-ibunya kreatif sekali ya, hari ini sudah membawa dari rumah apa ya, topi caping ya. Sudah memprediksi. Oke. Dan dengan mengangkat tema Stop Kekerasan Terhadap Anak dan Perempuan. Tiumba pantaranakna padang, padang di kalambunan allo. Pangalolloanna padang di kabotoan kulla', padang di Ampu Lembangi, padang ma'di kamatasak, lili'na padang di Malimbong. Klasis Malimbong, nabendanni karua kombongan sallo', digente' natunannangi ganna' sia barang isunganna to Sangapetayanan. Kontingen berikutnya dari PWGT Klasis Mengkendek Timur. Iya, ini semangat sekali nih Anti dari Mengkendek Timur ya. Betul sekali. Ini sudah diantar nampak oleh para penari yang bawa, dari, ya. Oh, udah ini bawa PWG, penari, PPGT ya. Udah ditemani Mas Pak Suli. Pendeta, ya. Luar biasa. Kemudian bawa alat musik, instrumen, dan yang paling penting bawa hasil bumi. Hasil bumi tentunya. Iya, dengan mengangkat tema PWGT berkata dan bertindak benar seorang terhadap yang lain. Kali ini diantar oleh Bapak Ibu Pendeta. Terima kasih. Juga kayaknya ini semua OIG terlibat di dalamnya. Ada PPGT, Sekolah Minggu, PKB, luar biasa Mengkendek Timur. Ini mensupport ya, mensupport ibu-ibu yang akan bertanding dalam Pesparawi kelima ya. Tentunya. Luar biasa. Kita berikan sambutan tepuk tangan yang meriah untuk Mengkendek Timur. Dipomatallona padang di Mengkendek. Dipokadellekan kulla'na padang di Basse Adinna Tallu Lembangna. Koe nalili' padang di Tampo, nalili' padang di Simbuang, nalili' padang di Patengko. Koe landa' tama padang di Uluwai. To dio padang digente' ikko bulaanna, padang di Sangalla', napoulu gaya tallu batu papan. Iya, hasil buminya ini nanti bermacam-macam ya, ubi. Ada pakis juga ya. Saya pikir tadi ibu-ibu ini, daripada nanti saya akan ikut, saya ke pasar dulu belanja, kemudian sekalian. Iya, luar biasa sekali dari Mengkendek Timur ini banyak juga. Mulailah dari diri sendiri, gunakan yang dimiliki dan lakukanlah yang terbaik yang kamu bisa. 13 kombongan sallo', tallu cabang kebaktian, misa' tempat kebaktian, ilan lili'na Klasis Mengkendek Timur. Anna manarang ia untampa sangkederan, ungkombo satiangkaran, manoka male misa', mengkailing turun ma'bantala-tala. Iapi anna male, iapi anna turun, laopi sola mintu' sangkombongna. Susi te allo totemo, tente kulla' to marassan, tang tatiro rika lako sangtiangkaran Klasis Mengkendek Timur. Iya, ini juga ada yang menarik, Kak Erik. Ini ada lebih baik ini, simple is my lifestyle, no boros-boros ya ibu-ibu ya. Ibu-ibu jangan boros ya. No boros-boros ya. Iya. No boros-boros. Kali, Kak Erik. Luar biasa. Luar biasa. Sekarang kita akan bersiap-siap untuk menyaksikan yang akan melintas di depan kita. PWGT Klasis Makale Utara. Nah, kali ini dengan mengangkat tema PWGT bergerak, PWGT berkarya, membangun keluarga, jemaat, dan bangsa. Iya, diantar sama Ibu Pendeta. Selamat pagi, Ibu Pendeta. Tetap semangat ya. Siap. Ya, kali ini juga ditemani ada Tim Tradita, ya, Tim Tradita Klasis Makale Utara. Terima kasih sudah bergabung. Klasis Makale Utara. Tang taissan rika to da tae' katapelelei. Klasis Makale Utara. Iamo makambanna kombongan sallo' ilan lili' Gereja Toraja. Bersyukur. Harus bersyukur ya. Walaupun misalnya susah, tetap bersyukur ibu-ibu ya. Iya. Iya, bersyukur aja, jangan apa, jangan manuku-nuku ya. Jangan menggerutu. Selamat pagi, Mengkende. Apa kabarnya? Mungkin kita meminta untuk ibu-ibu. Meloi komi. Boleh, Pak. Iya, semangat sekali. Makurre sumanga', susimo ia passanan tengkona toma-toma. Kumua tontongki' makurre sumanga', langngan mabole paraya, rekke Puang Matua, tu dao Puang dipentionganni sukaran alukna, dipellalundunni sangka' pa'sisalinanna, belanna makamban ia passakkena, mana' marapuan ia rapak-rapakna, tontong maria tannun, massaladan lako-lakoan. Tiumba pantaranakna padang di Mengkendek, lili'na padang dipobasse adinna tallu lembangna, Klasis Mengkendek, dipopalisunna padang di Mengkendek. Berikutnya, Kak Eri. Iya, dari Mengkendek, kita ke Sangalla' Selatan. Iya, PWGT Klasis Sangalla' Selatan turut memeriahkan Pesparawi Nasional kelima Persekutuan Wanita Gereja Toraja. Oke, Ibu tos ya, Bu, ya. Oke, tos. Lengkap dengan kararo dan ballonya. Iya, katanya ada ballo. Iya. Den duka bale, den duka bale, Kak Eri. Ini, ini. Da'dua. Oh. Kawa tau bisa. Inang susi to untorroi padang tuo balo' kalili' batu lapparan, lili'na padang di Sangalla' Selatan, inang digente' liku lambe'na padang di Sangalla', tasik tikalulunna padang dipobasse tangngana, lili'na padang di Batu Allu. Koe lempan ia bura padangna. Napokinalloi tutun ma'kurre sumanga', susi te allo totemo, tente kulla' to marassan, benna kita bisa kararomi. Ai, hahai. Iya, Klasis Sangalla' Selatan ini pagi-pagi sudah produktif ya. Udah bikin piong nasi, udah bikin kue, ya, udah beli ikan di pasar. Iya, tetap semangat ibu-ibu dari Sangalla' Selatan. Semangat ya. Oke, berikutnya. Dari Sangalla' Selatan kita ke Klasis Taparan Rantetayo. Wow, Taparan Rantetayo. Klasis Taparan Rantetayo dengan tema, mengangkat tema keugaharian dan subtema hidup dalam kesederhanaan dan dicintai semua orang. Iya, luar biasa. Klasis Taparan Rantetayo, to untorroi padang di Tulak Tallu. Koe padang rongko' to tondokmi kalili' batu lapparan. Padang dipilei langsa' onno bua matasa. Denei umpatorro manassa. Tapanna kappala' mettia. Bandara potiku ilan padang di Rantetayo. Ai hahai. Ya, dari Taparan lengkap dengan personil ma'nani'. Ya, ibu-ibu kita ini sering kita panggil dalam acara-acara yang kita selalu selenggarakan di pemerintah daerah Kabupaten Tana Toraja. Wow. Baik itu hari ulang tahun kabupaten maupun juga sebentar, di Pesona Kemilau Toraja. Wow. Luar biasa, selalu setia mengisi acara. Jadi, ya, Taparan Rantetayo ini mempunyai keunikan tersendiri dengan ma'nani'nya, ya. Betul sekali, Kak. Andi. Iya, ibu-ibu dari Taparan Rantetayo ini semangat sekali untuk memeriahkan Pesparawi kelima dan hari ulang tahun PWGT yang ke-53 tahun. Tentu saja, Kak Eri, karena ini diselenggarakan 5 tahun sekali. Wow. Jadi tentunya kita harus persiapkan semaksimal mungkin. Iya. Dari Taparan Rantetayo, kita ke PWGT Klasis Dende, Denpiku, aku cinta keluargaku. To massarong kumba, to ma'papa bulan, to tiumba lili'na padang di Dende. Nakuami ma'kada, tenmi ma'pau. Wee, tondok madaona, digentemi lili'na padang di Dende. Iya, dari Dende Denpiku, dari Klasis Rantepao, kita berpindah, kita menyeberang ke Pulau Kalimantan. Kalimantan. Ini dia. PWT Wilayah 5. Kalimantan. Suaranya mana, ibu-ibu? Ibu-ibu PWGT Kalimantan, mana suaranya? Masih semangat? Tentu saja. Mapayung rarang, malalang borrong. Ai, hai. To tiumba lili'na padang di Kalimantan. Hei, padang rongko to tondon. Kali batu lapparan. Padang malampo masapi makampiti bai dora. Langngan dikurre sumanga', endek dipole paraya. Ammi didukung duka, tama te tondok, padang rongko lili'na padang di Toraya. Denna ina pantara ana' komi tokkongan sanno. Manduka komi pade linggomi, mengkailing komi pade batu rupammi, ke bendanni pangaloloanna kombongan sallo, umpatunanna pangurrande-randean. Moiraka namambela to tondok miola, langka tondok mileanni. Melintas di depan kita sekalian ada kontingen pengurus pusat PWGT. Luar biasa semangatnya ya. Iya, pengurus pusat PWGT turut memeriahkan. Tentunya mendukung mama-mamanya tahu lah. Iya. Iya, mama-mama yang akan ikut lomba ya. To manarang ungkoroko torro to mangura. To pande ia umpulung kasiulangan mali'na to mangura ilan lili'na Gereja Toraja. Pengurus pusat PPGT, Persekutuan Pemuda Gereja Toraja. Dari Klasis wilayah 4 ya. Wilayah 4. Klasis Makassar. Klasis Makassar. Wow, dengan tema ambil makan secukupnya. Bersih adalah perilaku terpuji dan menciptakan pikiran positif. Satu lagi nih, Kak Erik. Ambil makan secukupnya. Bersih adalah perilaku terpuji dan menciptakan pikiran positif. Itulah tema yang diangkat oleh Klasis Makassar Timur. Pantaranna padang di Mangkasara'. Palolloanna padang di Popalisunna lili'na padang di Sulawesi. Bendan rara' lan tangngana tondok ilan lili'na padang di Makassar. Klasis Makassar Timur. Bendan kasipulungan mala'bi'na kombongan sallo. Anna langngan ia unnangkaran parayanna sangka'. Koe tatiro-tironi duka lako tungkatapa-tapai mata. Klasis Makassar Timur. Iya, Makassar Timur ini sangat kreatif ya, klasisnya menggunakan bahan-bahan plastik untuk dijadikan baju. Diperagakan juga. Iya. Luar biasa. Dan ini yang paling suka dari bajunya Makassar Timur ini, katanya hari ini adalah hari PWGT, PWGT's Day. Today's PWGT's Day. Iyo. Lako siulu' tu. Di depan kita ada kontingen Pesparawi PWGT, Klasis Sigilore, Sulawesi Tengah. Tontong parolo darra bantala tana kombongan sallo. Langngan pa ia tiang ten maya-maya passaladanna to sanga petayanan. Tiumba padang di mambela losson derean bulan. Dio mai padang di Sulawesi. Iya, tadi kita udah bersama-sama bersiap-siap dari Makassar, nampaknya nanti. Dan ini merupakan hari ulang tahun PWGT juga yang ke-50 tahun dan Pesta Rame Nasional kelima Persekutuan Wanita Gereja Toraja. Dan tahun ini kita akan menyaksikan mungkin siapa saja yang akan membawa pulang piala bergilir. Apakah klasis 1, klasis 2, dari klasis 3, lalu wilayah 1 atau wilayah 2, wilayah 3, wilayah 4, atau wilayah 5 yang membawa pulang piala bergilir. Iya, kontingen Klasis Makassar dengan tema dalam keberagaman karya seni, adat dan budaya, kita wujudkan hidup damai. Sama-sama kita saksikan atraksi yang ditampilkan oleh Klasis Makassar. Tiponi-poni oninna gandang. Koe anna tigega ade tondoko. Belanna langngan parayanna sangka' kaparannuan. Ai, hae! Tiumba pantara napa-napa di Makassar. Paloloan sangka'na, pada digente' bambana Gowa. Koe! Tama taissan rika duka, tae' kata pelelei. Tolloangina to kulla' pura ditelendu. Nabendanni Sultan Hasanuddin. Tonna angin dio mai tonna bara' tipatura-tura. Bendan Sultan Hasanuddin, digente' ayam jantan dari timur. Ai, hae! Luar biasa atraksi yang ditampilkan dari para kesenian dari Makassar, nampaknya seluruhnya juga ikut menari. Lili'na padang di Makassar. Nabendanni Klasis Makassar. Bendan palisuan rara'na kombongan sallo. 16 ilan dikurandanna Klasis Makassar. Digente' ganda sikaruan. Ina susi ke to manarang ungkandun kada misa'. Pantaranakna kombongan sallo. Sikamban dio babangan sangka'. Sitiro lako te tapata'tai mataluanta. Ina mabayu sielle'na kaparannuan, dodo sangka' toringanna bangkur rande-randean. yang boleh ditampilkan dari Klasis Makassar ialah terakhir Gandrung Pulo, ya. Saat ini sementara ditampilkan oleh PWGT bergabung dengan Sekolah Minggu, ada PKB-nya juga, luar biasa, Klasis Makassar. Dan berikutnya, Iya, ini penampilan tarian Gandrung Pulo. Luar biasa sekali. Ini waktu kecil saya sempat nari-nari kayak gini. Asik. Iya. Di Makassar. Oh, nanti saya gabung, nanti baru saya melorot. Iya, ini persembahan dari PWGT. Hati-hati ya. Ini bersemangat sekali, terlalu bersemangat. Terlalu semangat. Iya, untuk memeriahkan Pesta Rawi Nasional ya, dan hari ulang tahun PWGT. Yang ke-53. Kami dari kontingen Klasis Makassar mengucapkan selamat dan sukses atas terselenggaranya Pesparawi Nasional PWGT 2019. Ewako Makassar! Luar biasa, terima kasih untuk atraksi yang boleh ditampilkan oleh Klasis Makassar. Luar biasa sekali lagi ya, Kak Eri ya. Iya. Ewako Makassar! Iya, Klasis Makassar diantar oleh Ibu Bapak Pendeta beserta rombongan choirnya ya, PWGT Klasis Makassar. Ya, dari Makassar kita kembali ke Toraja. Iya. Ada Klasis Rantepao Barat. Rantepao Barat. Ai, hai, pantaranakna Klasis Rantepao Barat. Tunaunganni buntu singki, natunannangi sali raksasa. Ai, hai, salama' Rantepao Barat. Iya, Rantepao Barat mengangkat tema Aku Cinta Keluargaku, keluarga adalah sorgawi kecilku. Kita ini dari kontingen PWGT Klasis Masanda. Ibu, ya. Jayalah PWGT. Ai, hai. Salam PKB. Ai, hai. Tiumba pantaranakna kombongan sallo, passaladanna isungan to sama petayana. Tiumba pantaranakna Klasis Masanda. Langngan unnangkaran parayanna sangka', ilan te lili'na kaparannuan, ilan te talu tu gurara'na pangurrande-randean. Ya, dan dari